Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ January ha pa 13 nyi, shiˉ peuˍ ngaˇ nyi, Laˇ huˍ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'awꞈ yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 35 ma, ka naˉ 16, 17 hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇnaˍdaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve awˬ puˍ lonˉ Yawˇnaˍdaˆ ve tawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ tawˇ yaw htaˇ nawˬ hui maˇ na yuˬ. Ngaˬ kuˬ htaˇ nawˬ hui maˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ chi hk'e g'a te ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. G'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ te, ngaˬ maˇ shiˍ, ngaˬ maˇ puiˉ, ngaˬ maˇ caˇ, ngaˬ maˇ dawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi g'awˬ hk'aˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lo dawˇ nyi-a k'o, awˬ pa awˬ e tcuh piˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ maˇ te k'oˆ ve chi maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ beˬ laˇ ve haiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ htaˇ, ngaˬ maˇ te k'oˆ ve chi teˇ pawˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ maˇ te, ngaˬ maˇ shiˍ, ngaˬ maˇ puiˉ, ngaˬ maˇ caˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve kaꞈ g'a yehˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ ve lawˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve bon liˇ shiˉ hk'aˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ laˇ k'o, ngaˬ maˇ te, ngaˬ maˇ caˇ, ngaˬ maˇ dawˬ k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve loˬ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ leh nyiˉ tiˍ baˆ te laˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'o, ngaˬ hui leuˉ leh k'awꞈ g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hehꞈ hkehˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬmiˉ liꞈ ka naˉ ve 35, ka naˉ te 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Yeˬhkaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Yawˇnaˍdaˆ ve chaw hk'eun ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha Yeˍraˍmiˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yeˬhkaˆ chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh awˬ chawˇ ca te-oˆ. Peuˬ ve k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ bon yehˬ lo shiˍ veu laˇ-oˆ. Peuˬ ve k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ taw piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e Yeˍraˍmiˆ te ve yoˬ. Yeˬhkaˆ chaw Yawˇnaˍdaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gaˬ la htaˇ, Yeˍraˍmiˆ lehˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ taw piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇnaˍdaˆ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ hui ve awˬ puˍ lo Yawˇnaˍdaˆ k'oˆ taˍ ve, A pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ nawˬ hui maˇ g'a dawˬ. Yehˬ htaꞈ nawˬ hui maˇ g'a te chehˇ, ti mi kaꞈ maˇ g'a te, a pehˉ meuˇ hko kaꞈ maˇ g'a te, a pehˉ meuˇ hko kaꞈ maˇ g'a vuiˬ. Nawˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hkehˉ chaw hk'e le g'a te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve, aˉ poꞈ k'o hpaꞈ tawˆ leh hkehˉ chaw hk'e g'a te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ ngaˬ hui maˇ dawˬ, ngaˬ hui yehˬ maˇ te chehˇ, ngaˬ hui ti mi maˇ te, ngaˬ hui a pehˉ meuˇ hko maˇ te, a pehˉ meuˇ hko teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ vuiˬ tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui anˇ lawˬ lawꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Yawˇnaˍdaˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ neˉ awˬ yawˇ ve awˬ puˍ lonˉ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ na, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ, ngaˬ yaw piˇ kaꞈ nawˬ hui maˇ yaw hk'awꞈ laˇ, ngaˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw nawˬ hui htaꞈ ngaˬ ciˍ yanˍ laˇ tuˬ ve, shu mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ g'a te tuˬ ve, htoꞈ ma pa taw le, nawˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve k'o, meh maˍ laˉ hk'e le hpehꞈ ve, maˇ te maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ kaꞈ eˍ tiˉ te ve, caˇ k'oˆ kaꞈ caˇ ve, dawˬ k'oˆ kaꞈ dawˬ ve, G'uiˬsha maˇ heˆ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui k'oˆ kaꞈ nawˬ hui oˉ k'oˍ pui ve, ngaˬ chiˇ baˬ ve, ngaˬ hkawˇ chiˉ kaꞈ maˇ na ve, chi pa taw nawˬ hui htaꞈ ngaˬ ciˍ yanˍ tuˬ ve, shu mvuhˇ shu miˬ lo awˬ ceˬ g'a te tuˬ ve tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, g'awˬ hk'aˆ ve lehˬ maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'awˬ hk'aˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui g'a g'awˬ hk'aˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ maˇ dawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇyaˍdaˆ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ yeˬ hkaˆ chaw chi teˇ hpaˍ chi Yeˍraˍmiˆ a pehˉ meuˇ g'uiˬ taw piˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˬ, ngaˬ hui awˬ puˍ awˬ pi kaꞈ maˇ dawˬ. Taˇ dawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve chi pa taw ngaˬ hui maˇ dawˬ k'oˆ ve yoˬ. Taw piˇ ve yoˬ, maˇ dawˬ. Taw piˇ ve aꞈ maˇ dawˬ ve chi awˬ g'awˬ hk'aˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Japan chaw ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, tzuhˬ teˇ ceuˬ awˬ lawˉ peu teˇ hkehˇ dawˬ ve lehˬ, nawˬ tzuhˬ htaꞈ dawˬ ve ceˇ. Nyiˇ hkehˇ teˇ hkehˇ dawˬ ve lehˬ, tzuhˬ lehˬ tzuhˬ htaꞈ dawˬ ve ceˇ. Shehˆ hkehˇ teˇ hkehˇ k'awꞈ dawˬ ha ve lehˬ, tzuhˬ lehˬ nawˬ htaꞈ dawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ ceuˬ tiˉ ve htaꞈ 21 pawˆ hk'a gaˬ te k'o, yawˇ awˬ pon oˇ ve lehˬ, awˬ yeˇ keuˆ leh awˬ liˇ hpehꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw maˇ daꞈ ve haiˬ ve bvuhˆ viˇ leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ yeꞈ maˇ kuiˉ tuˬ, awˬ liˇ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htaꞈ maˇ g'a te tuˬ le. Maˇ dawˬ, maˇ caˇ, maˇ k'ai, maˇ te. G'awˬ hk'aˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi a, maˇ heˆ heˆ ve te kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh beˬ laˇ lawˇ laˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ kaꞈ, g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ tuˬ loˍ ve. Chaw yaˇ k'oˆ ve chi hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, yaˇ miˇ ma htaꞈ dawˇ cawˇ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ lehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ dawˇ cawˇ ve chi ca ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ chi yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ dawˇ cawˇ ve, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ dawˇ cawˇ ve, awˬ nu teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ dawˇ cawˇ leh heuˆ ve, chi ve teˇ hpaˍ gaˬ k'o awˬ hk'aw maˇ k'awꞈ cawˇ-o le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ pyawˬ te ve hpehꞈ ve, haˉ chaw haˉ paˆ te ve kaꞈ hpehꞈ k'ai ve. Chi pa taw chi hk'e ve teˇ hpaˍ gaˬ k'o, g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ loˍ ve, ngaˬ awˬ hpawˇ cawˬ ve, ngaˬ awˬ miˇ ma cawˬ ve, chi hk'e ve htaꞈ te maˇ hpehꞈ. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, Yoˇsehꞈ hk'e le yoˬ naˉ. Oˇ, ngaˬ chi hk'e ve haiˬ ve htaꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te te yaꞈ hpehꞈ tuˬ le. Nawˬ ngaˬ hk'aˬ maˇ, nawˬ ngaˬ hk'aˬ maˇ beˬ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hk'aˬ maˇ lawˇ kaꞈ, ngaˬ maˇ te, ngaˬ maˇ te. Maˇ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. G'uiˇ hpaweh tuˬ kaꞈ loˍ ve, g'awˬ hk'aˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, g'uiˇ hpaweh tuˬ kaꞈ loˍ ve. Ngaˬ hui awˬ maˇ g'awˬ hk'aˆ, maˇ g'awˬ hk'aˆ ve awˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma te maˇ kaꞈ maˇ g'uiˇ hpaweh. Awˬ leh meuˇ gaˬ naˍ hk'awˇ htaw sheh ve hk'e le g'a hkanˍ ve, te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ maˬ yaꞈ e-oˬ ve pa taw, paiˍ leh jeꞈ nehˆ ngawˇ ve pa taw, jeꞈ nehˆ ngawˇ ve aꞈ maˇ kawˆ ve hk'e le k'awꞈ caˉ leh, te tuˬ te leh chaꞈ chiˆ k'ai tuˬ k'awꞈ te chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui maˇ yaꞈ puiˉ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh tsuhˇ pu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ ve pa taw, teˇ pawˆ yaꞈ ve, teˇ pawˆ hpiˇ ve, venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo, haiˬ ve htaꞈ maˇ k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Maˇ g'awˬ hk'aˆ puiˉ ve pa taw, Saˍsonˍ lonˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ kaꞈ, Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to g'a luˬ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ pyawˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ pa taw te gaˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Te k'o kaꞈ hpehꞈ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, te cawˇ laˇ maˇ te cawˇ laˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ k'oˆ ve tcuh to htaꞈ maˇ tcuh nyi maˇ tehˆ nyi k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htoꞈ ma hpehꞈ le. Awˬ meh kaꞈ luˬ tuˬ yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, luˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hehꞈ hkehˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍbrehˇ yaˇ toˆ shehˍ ma hpehꞈ ve Shiˉhpaˍraˆ leh Hpuˉaˍ hui nyiˇ g'aˇ lehˬ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lonˉ tawˇ piˇ taˍ ve, Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ yaˇ paw la leh hawˉ hk'aˆ paˍ k'o hk'a peu-eˬ nyiˉ pehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, chi aˬ meˆ chi awˬ daˬ chi awˬ kanˇ paˆ tawˇ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ na ve k'o, ciˍ yaˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve chi maˇ daꞈ. Chaw htaꞈ nawˬ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve pa taw, Shiˉhpaˍraˆ leh Hpuˉaˍ chi Heˍbrehˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ paw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ paw piˇ ve, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ k'awꞈ hto piˇ htaˇ, ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ maˇ shuˍ, Heˍbrehˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ ca kuˬ la leh ngaˬ hui gaˬ k'o paw teˇ paw teh laˇ-o ve k'oˆ ma k'oˆ ve, heˍ ve naˉ ne. hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ htaꞈ heˍ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Jawˇmawˇ ve tawˇ chi awˬ maˇ hteˇ cawˇ, maˇ hteˇ cawˇ ve pa taw maˇ g'aꞈ te maˇ na yuˬ. Maˇ hteˇ cawˇ ve tawˇ htaꞈ maˇ te, chi ve awˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ nyiˉ te baˆ te laˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ, kawˆ leh te k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mehˬ taˉ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ maˇ kawˆ leh jawˇmawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh tawˍ daꞈ ve Shiˉhpaˍraˆ leh Hpuˉaꞈ htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ maˇ chaweh k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la taˍ ve yoˬ mehˆ laˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, Shiˉhpaˍraˆ leh Hpuˉaꞈ hk'a shuˍ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ ma tcuh laˇ kaꞈ, baˆ te laˇ kaꞈ, maˇ te tuˬ g'awˬ hk'aˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve, Shiˉhpaˍraˆ leh Hpuˉaꞈ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ a shaꞈ teˇ chi hk'awꞈ hpaˇ e tiˉ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Neˇbuˇhkaˍneˍsaˍ ve Baˍbuˍlonˍ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ htaꞈ tuˉ tanˇ ve caˇ tuˬ maˇ daꞈ kehˬ ve teˇ hpaˍ caˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ caˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui a g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ neh ceh piˇ laˇ k'oˆ ve, teˇ chi nyi caˇ nyi k'oˆ ve, a shaꞈ peˍ naˆ geh lawˬ ve hk'a shuˍ awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ te piˇ leh, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ lehˬ, jawˇmawˇ lonˉ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaꞈ awˬ nu shaˍ caˇ leh henˇ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ teˇ chi pun cuˇ yiˍ biˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Htoꞈ ma pa taw le, g'aw caˉ caˇ ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ. G'aw caˉ caˇ ve pa taw oˇ nawˬ neh daꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve aꞈ k'o, yawˇ hui maˇ te. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo te ve htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw g'aw caˉ caˇ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve, g'aw caˉ caˇ leh cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ k'oˆ k'o lehˬ, g'aw hpaꞈ mvuhˬ neh caˇ leh cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ k'o, awˉ k'aꞈ nuˇ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ yoˬ ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve aꞈ pa taw, chaw yaˇ lehˬ cuˇ yiˍ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co e maˇ g'awˬ hk'aˆ puiˉ la hehꞈ, shuˉ liꞈ teˇ peuˬ chaw a nyi, hehꞈ biˬ yaˍ teˇ peuˬ dawˬ a nyi, hehꞈ tzuhˬ teˇ hkehˇ dawˬ a nyi, hehꞈ iˉ shiˍ teˇ shiˍ chaw a nyi, hehꞈ yaˇ feˍ teˇ hk'u dawˬ a nyi, hehꞈ yaˇ feˍ hpfuhˇ teˇ liꞈ dawˬ a nyi, ngaˬ hui aꞈ beˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'awˬ hk'aˆ ve pa taw, teˇ hk'u te leh nyiˇ hk'u, teˇ shiˍ te nyiˇ shiˍ, teˇ paˍ nyiˇ paˍ k'awꞈ te chi leh awˬ leh meuˇ gaˬ awˬ fiˍ yeˇ caˆ e ve, yaˇ fiˍ yaˇ maˇ yeˇ caˆ e ve, biˬ yaˍ yeˇ caˆ e ve, tzuhˬ yeˇ caˆ e ve, awˬ yeꞈ kuiˉ e ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyiˇ chi teˇ pawˆ te k'o kuiˉ e ve k'oˆ pa taw, awˬ yeꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh kuiˉ k'ai ve caˉ k'ai ve hk'a shuˍ, heˆ e k'oˆ leh a maˇ te hpehꞈ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ leh maˇ g'awˬ hk'aˆ puiˉ ve pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ maˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, a shaꞈ maˇ uiˍ sheˍ kaꞈ, a shaꞈ maˇ heh sheˍ kaꞈ, yaˇ hui leh yehˬ k'a g'a taiˍ ve, mehˉ k'aꞈ a shaꞈ maˇ uiˍ maˇ heh sheˍ kaꞈ, yaˇ hui leh g'a shawˆ baˬ e ve, awˬ meh g'a luˬ e ve hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ awˬ mehˆ laˇ. Htoꞈ ma pa taw le, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ, maˇ hpehꞈ sheˍ ve aꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'awˬ hk'aˆ ve aꞈ pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw, nyiˇ hinˉ nyiˇ chi shehˆ hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te biˇ g'a tuˬ awˬ pon g'awˬ hk'aˆ ve teˇ ceuˬ a yehˇ uiˍ a. Maˇ heˆ heˆ ve aꞈ te tuˬ, awˬ liˇ uˉ peunˍ te aꞈ maˇ hawˍ ve aꞈ te tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve aꞈ te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'awˬ hk'aˆ-oˬ le, g'awˬ hk'aˆ-oˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha hpawˇ lo huˉ ve leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ bon hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ pa taw, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ haˉ ve nyi ma ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve, ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ ngaˬ hui maˇ nawˉ suh taˍ ve hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha zuhꞈ muiˉ maˇ jaw ve pa taw, naˆ hoꞈ ve hk'aw gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ ve naˬ beuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ ponˬ laˇ peuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai chehˇ peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh na yuˬ puiˉ tuˬ, g'awˬ hk'aˆ puiˉ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Chaw yaˇ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve te gaˇ ve hpawˇ lo nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh G'uiˬsha lo htaꞈ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te heuˆ tuˬ tawˍ taˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ k'o awˬ ha hpu hiˆ nawˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw yehˇ k'ai tcuh laˇ sheˍ. K'oˆ ve yaw ve chehˇ ve cawˬ ve nyi ma taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ shu mawˬ laˇ shu shiˍ laˇ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh kaꞈ G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ Awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te laˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e chi miˬguiˬ hk'oˆ htawˇ G'uiˬsha a loˍ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi mvuhˇ naw ma teˇ maˬ hawˉ miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ hk'aw ceh g'a chehˇ taˍ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ cuˇ leh yehˬ hk'aw awˬ bon g'a tuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh g'uˇ suhˍ po dawˇ law kuiˬ cawˬ leh kanˉ htaꞈ coˇ caˇ te k'ai chehˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ bon g'a ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ ve hk'a shuˍ, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh ha k'aˉ ve hk'aw ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, tuꞈ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ga laˇ leh, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ leh daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha chehˇ leh uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a hpehꞈ ve hk'e,